Россия, Тунис, Маузер Мэн, Слим Кинг, 2010 год. نشوفهم في بشع روبات لي عاجلي مات احياء تحسير بيه البشرية تبريكي زلاتي فما حرية ارادة فما احترام مش نقوي يحسبني ضعيف خاطرني اخترت السلامة دمار شامل متكامل عالم عالفاني متكارب معرف ليش الخاسر من خالد شكون الصح شكون الخالد لي راجيني راكت وثالت لي خارج عدارج وساكت عالحق المجرم الحر والحر اللي مقاطع هارب بتخبي خايف مني ما يخافش من ربي طاغي ظالم ظلم وكلي مش نسبي برا دور العالم برشع بعد تعالي تبكي بدموع توري الفقر المرض والقهر لي وسخ العرض عالمال بلدان الدوكت انسرقت ودم ملايين سارع ابرياء تحاربت وبيدت عن دادة This is our life man it's so sad. Я опасаюсь людей, ненавидящих Бога. Их очень много, как своры собак на безлюдных дорогах. Они проникают в нашу жизнь через экраны, через радио и через телепрограммы. Поклоняться деньгам становится модным, это было всегда, но Запад диктует условия. Они действуют только ради своей выгоды. На Ближнем Востоке до сих пор гремят взрывы. Страдают там люди, но у нас тоже не лучше. Вымирает русский народ, ему плюнули в душу. Печальная жизнь на копейки и расти детей 7000 в месяц, что ты купишь на них теперь? А? Отец, прошу, благослови славян на подвиги. Наши враги хотят выйти сухими из воды. Потирает руки то, что много панихит. Вот тебе печальная жизнь и грустный мотив.